Yn ein fideo diwethaf, buom yn edrych ar y gwahanol rhwystrau y mae plant yn ei wynebu wrth ddweud wrthym beth sy'n digwydd iddynt. Fodd bynnag, un o'r rhwystrau mwyaf sy'n ei wynebu yw nad ydynt yn cael y cyfle i ddweud. Rydym ni fel pobl sy'n gweithio phlant hefyd yn wynebu rhwystrau wrth adnabod ac ymateb i cam-drin plant yn rhywiol. Does dim ots pa swyddi sydd gennym, mae gorfod meddwl am bobl sy'n cam-drin plant yn anodd. Mae'n golygu gorfod meddwl am bethau na allwn ei osgoi. Bydd ein profiadau, ein credoiau, ein hagweddau a'n gwerthoedd ein hunain i gyd yn effeithio ar ein gallu i feddwl am cam-drin plant yn rhywiol fel rheswm dros newid mewn ymddygiad plentyn. Cymerwch funud yn awr i feddwl am y pwysau mewnol ac allanol y byddech yn ei teimlo pe baich yn poeni bod plentyn yn cael ei cam-drin yn rhywiol. Beth oeddech chi'n meddwl amdano? Gwyddwn mai ffactor mwyaf i lawer ohonym yw ofn. Ofni na fyddwn yn gwybod beth i'w ddweud a sut i'w ddweud. Ofn dod wyneb yn wyneb â mwy o bethau anymunol a bod heb y sgiliau i ddelio â hynny. Ofni cyhuddo rhywun o cam-drin rhywiol. Ofni cael pethau'n anghywir. Soniais yn un o'r fideos blaenorol, mae'r cwestiwn a ofynnwn yn aml i ni ein hunain yw beth os ydw i yn anghywir. Mae angen i ni newid y cwestiwn hwn a gofyn yn hytrach beth os ydw i'n iawn. Beth os yw'r plentyn hwn yn cael ei niwedion rhywiol? Beth sy'n angen i ni wneud i wneud y plentyn hwn yn fwy diogel? Dywed dioddefwyr a goroeswyr wrthym ei bod am gael y cyfle i siarad am yr hyn sydd wedi digwydd iddynt. Nid yw gofyn iddynt mewn modd sensitif i rhannu ei profiadau yn debygol o wneud yr hyn a digwyddodd iddynt yn waith, hyd yn oed os byddant yn cael yn anodd. Mae pawb yn meddwl mai rhywun arall yw'r arbenigwr am siarad am cam-drin rhywiol. Fodd bynnag, gallwn ni gyd defnyddio'r sgiliau sydd gennym eisoes drwy weithio â phlant, pobl ifanc ac oedolion i siarad â nhw pan fyddwn yn pryderu amdanynt. Mae angen help yr plant i ddweud. Rydym yn meddwl am ddatgelu fel gweithred plentyn sy'n dweud wrth rhywun fel proses un ffordd, ond mae'n llawer gwell edrych arni fel proses rhyngweithiol, ddwy ffordd rhwng y plentyn a'r oedolion o'i cwmpas sy'n digwydd dros amser. Mae ymateb yr oedolion i'r arwyddion a'r dangosyddion y mae plant yn ei rhoi yn hanfodol i weld y fydd y plant yn teimlo ei bod yn gallu ymddiried ynddynt. Mae datgelu'n broses sydd wedi seilio ar berthynas sy'n cael ei hailnegodi gan bob rhyngweithiad ac sy'n esblygu dros amser. Mae nodweddion ac adwyddiaethau'r oedolion yr un mor hanfodol i'r broses hon ag yw ymddygiad a geiriau'r plentyn ei hun. Ein gwaith ni yw sylwi yr arwyddion posib o cam-drin rhywiol a holi am ei cylch. Mewn fideo blaenorol buom yn trafod arwyddion a dangosyddion cam-drin rhywiol. Yn awr mae gennych wybodaeth yr hyn ddyle chwilio amdano a gallwch ddechrau drwy ofyn 3 cwestiwn i chi eich hun. Yn gyntaf, sut ydw i'n teimlo am siarad â'r plentyn? Yn ail, beth sydd ei angen neu eisiau ar y plentyn? Ac yn trydydd, beth yw'r ffordd orau o ymateb? Mae llawer o'r hyn rydym yn ei gyfleu yn digwydd drwy iaith ein corff. Felly mae'n bwysig ein bod yn sicrhau bod ein cyrff yn cyfleu'r un negeseuon ar hyn ar ydym yn ei dweud ar lafar. Mae angen i ni sicrhau ein bod yn dangos drwy ein corff bod gennym amser i'r plentyn a'n bod yn gyfforddus. Meddyliwch sut a ble fyddai'n dda i chi gychwyn eich sgwrs. Gwnewch yn siŵr bod gan y plentyn gymaint o breifatrwydd a phosib,
A yw'r ystafell yn gyfarwydd i'r plentyn? A yw'n gynnes, yn gyfforddus ac yn dawel? Pwy arall fyddai yn yr ystafell? Ystyriwch eich lleoliad o fewn y gofod hwnnw. Wrth baratoi, meddyliwch sut mae'r plentyn yn cyfathrebu ac a ydynt yn profi rhwystrau penodol wrth siarad â chi. Sut allwch chi ei helpu i oresgyn y rhwystrau hyn? A oes gan y plentyn anabledd neu anghenion ychwanegol? A ydynt yn ifanc am ei hoedran? A oes angen cymorth arbenigwr arnynt a fyddai'n gallu helpu ddeall ciwiau ddieiriau? A yw'r plentyn yn defnyddio iaith lafar? A'i Cymraeg neu Saesneg yw iaith gyntaf y plentyn? Os na, pa iaith? Os ydynt yn siarad sawl iaith, a yw'n well ganddynt siarad am fanterion personol neu anodd yn ei iaith gyntaf? A oes gan ei iaith gyntaf y geiriau i gyfleu rhai o'r pethau y gallent fod yn ceisio ei mynygu? A oes angen cyfieithydd arnynt? Pwy mae'r plentyn yn gyfarwydd â nhw sy'n gallu deall ei ffordd o gyfathrebu a pha fath o hwyluso sydd ar gael? Drwy gynllunio eich trafodaeth, byddwch yn ein gwneud yn haws i'r plentyn gyfathrebu'n effeithiol â chi. I'ch helpu ymhellach, rydym wedi cynhyrchu adnodd cyfathrebu a phlant, a byddaf yn sôn mwy am hwn yn y fideo nesaf.